Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 30 Me. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Komite Lazournen Nasyonal i lans sanson ofisyel pour selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel e osi de lotri pour komemor sa lokazyon. Bann antite konsernen i zwenn ansanm dan en rankont pour diskit plan zesyon park maren group zil Aldabra. Dan domenn ledikasyon, i annan en forum pour bann lenstitisyon edikasyonnel tersyer. Sa i a permet zot kolabore e devlop sekter ledikasyon pos-segonder. Osi dan bilten tanto, Indian Ocean Tortoise Alliance in konmans en proze pour reabilit serten lanmar lo Mahé avek bi prezerv torti soupap. Nou pas lo detay nou bilten. Dan kad 50yenm laniverser lendepandans Sesel, Komite Lazournen Nasyonal in anons sanson ofisyel pour sa levennman e osi de lotri pour komemor sa lokazyon. Sa ti fer dan en seremoni kot lotel Eden Bleu, dan prezans Vis Prezidan Larepiblik e lezot zofisye dan gouvernman. Selebre Seselwa, se sa tit sanson ki'n ganny devwale yer swar pandan en seremoni konman sanson ofisyel pour selebrasyon Lazournen Nasyonal 2026, ki pou komemor 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Sa sanson in ganny konpoze par Raymond Clarisse e sante par plizyer zenn artis lokal tel ki Auspicious, Julia, Travis, Lorraine, akote Mahé Chamber Choir. Ler nou pe konsidere Sesel pe selebre 50 an, petet akoz ki napa involvement bann artis en pe veteran dan sa sanson. Rezondet se senp. Le 29 li menm i nou zour pli spesyal. So, zot bezwen realize, i annan kantite dimoun ki'n sante, ki'n sant Manman Bel, met ou gran zip desann pour lendepandans. Nou annan sa ki'n sant Orevwar Union Jack. Zot tou, zot pou pran par dan sa selebrasyon le 29. So, i annan keksoz sirpriz ki nou bezwen kit sa zour. Nou pa kapab lans tou depi la. Atraver son bann parol, Selebre Seselwa i rann omaz lidantite nou pei e tou bann tradisyon, kiltir ek valer ki'n defini nou nasyon pandan sa bann deseni ki'n pase. Sa sanson i osi anmenn en mesaz linite ki rekonnet tou Seselwa, ki swa kot lakour, aletranze, e menm bann ki nepli avek nou, ki zot reste touzour parti zistwar e lavenir sa pei. Komite Lazournen Nasyonal in osi anons de lotri pour sa lokazyon. Sa i lotri Lazournen Nasyonal e lotri Zibile 50 an. Nou annan diferan lotri. Nou napa zis sa Jubilee Lottery ki nou pe lans li ozordi e li i pou al ziska Desanm. Akoz son premye pri, parey zot vwar, i en plot of land. Son dezyenm pri i en trip to Aldabra. E son bann leres pri osi i bann diferan trip lo bann zil. So, nou'n sey fer li en pti pe diferan ek bann lotri ordiner ki abitye fer. E dezyenm, nou annan en lot lotri ki nou pe fer zis pour en transpor. E sa i pour zis sa Zen. So, from ozordi ziska le 29, ki zour lendepandans, nou pou tir sa lotri pour sa transpor. Pour le moman, bann tiket lotri i disponib pour aste kot Sekretarya Lazournen Nasyonal e bann organizater i dir ki plis detay lo lezot landrwa kot piblik i kapab aste bann tiket pou ganny partaze dan lasemenn ki pe vini atraver zot bann platform ofisyel ki lo rezo sosyal. Toulede lotri le 29 Zen pour Lazournen Nasyonal e lotri 50 an Zibile i kout 100 roupi par tiket. Gouvernman pe ariv dan letap final son plan zesyon park maren group zil Aldabra. De konsiltan pe met tou bann lenformasyon neseser ansanm, e sa i enkli konsiltasyon piblik, resers e osi lenformasyon ki disponib lo sa rezyon, parmi lezot ankor. Plan pour ki group zil Aldabra i finalman vin en zonn proteze anba lalwa konman en park maren pe ariv dan son bann dernyen letap. Sa in atraver en rankont ki'n anmenn ansanm tou bann antite konsernen, ki enkli bann biznes lo sa bann zil, sa ki fer biznes dan sa rezyon, bann antite lanvironnman e konservasyon parmi lezot. Group zil Aldabra i enkli Atol Aldabra li menm, Atol Cosmoledo, Atol Pwav e zil Assomption. Lespas maren dan sa rezyon ki lalwa i preskri konman proteze deza, i anviron 45% total zone maren ki proteze isi Sesel. Ron Necat i direkter zeneral pour biodiversite, konservasyon e lamenazman lanvironnman dan Departman Lanvironnman. I dir ki sa i bann pa final pour ki sa zone i annan en plan zesyon an plas. Resaman, Sesel in lans ofisyelman son Marine Spatial Plan. E ozordi, sa ki nou pe fer, se en management plan pour sa zone ki konpri Aldabra, Cosmoledo e Astove, ki en Zone 1. E alor, i pou en zouti, si ou le, ki pou ganny servi pour amenazman sa zone, ki aktyelman zone marine proteze pli gran dan Sesel pour le moman. In annan en seri konsiltasyon par sa de konsiltan, kot zot in ganny sans konsilte tou bann stakeholders ki servi sa zone. E ozordi, i pou valide sa bann diskisyon, pour tonm dakor e ki mannyer pour bouz devan avek sa plan pour son lenplimantasyon. Dokter Amir Ibrahim i enn parmi de konsiltan lo sa proze. Sa process ti konmanse apepre en an pase, kot nou ti konmans review tou bann lenformasyon ki egziste dan sa landrwa. E nou ti war ki ti annan bokou travay ki'n ganny fer, me osi napa ase resers ki ti ganny fer. So sa in ganny note dan sa management plan. Nou osi ti fer de national workshop ki ti ganny pase lannen pase, kot nou ti anmenn ansanm bann lenstiti kle, parey Ministry of Environment, lezot minister, IDC, conservation entities e manm piblik. Nou ti anmenn zot ansanm. Apre sa, nou ti drafte sa plan. Sa plan, i ti ganny soumet ek gouvernman Sesel, pour zot ti review. I ti pas anba public review process an Avril sa lannen pour en peryod 28 zour. Nou ti resevwar bann komanter sorti kot manm piblik. Nou la ozordi pour validate tou sa bann travay ki nou ti fer pandan sa lannen. E ozordi nou pe pran osi bann komanter kekfwa ki manm piblik i annan pour met ansanm ek tou bann keksoz ki'n deza ganny rekorde. Sa de konsiltan, Dokter Amir Ibrahim e Dokter Jude Bijou, i annan pour met tou bann pwen ansanm e finaliz sa plan avan ki i prezant avek gouvernman. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in ofisyelman lans en forum pour bann lenstitisyon edikasyonnel tersyer. Sa i en nouvo striktir gouvernans dan Departman Devlopman Resours Imen ki'n ganny etabli pour siport bann sant profesyonnel dan pei. Lansman sa forum ti fer pandan en seremoni kot lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan, SAIT. Forum pour bann lenstitisyon edikasyonnel tersyer in ganny lanse avek bi siport bann sant profesyonnel ek lenstitisyon ledikasyon tersyer, tel parey Lakademi Maritim, School of A Level, Seychelles Institute of Art and Design, pour ranforsi zot kapasite, zot plan devlopman ek proze. Sa forum i pou osi zwe en rol enportan pour etabli en plan nasyonal pour devlopman resours imen ek en plan formasyon nasyonal. Ler i ti ofisyelman lans sa platform, Minis pour Ledikasyon ek Resours Imen, David Pierre, ti dekrir li konman en pwen fokal pour bann lenstitisyon dan sekter ledikasyon tersyer kapab regroupe e ansanm reprezant lavwa sekter ledikasyon tersyer. For the Ministry of Education and Human Resource Development, this is a first of its kind, a pivotal professional development structure in the HRD department for capacity building and empowerment of tertiary education leaders, practitioners and students. Minis Pierre ti fer remarke ki oparavan bann lenstitisyon ledikasyon pos-segonder ti tonm anba Seychelles Polytechnic, konman bann lekol anba en sel parasol. Zot ti pe fonksyonn anba en sarter legal ki ti permet zot ganny lotonomi konsiderab pour fonksyonn dan en fason endepandan avek Minister Ledikasyon. An 2011, sa bann lenstitisyon ledikasyon tersyer ti regroupe formelman anba Lalwa Ledikasyon Tersyer e pandan 10 an, ant 2012 a 2022, se ti en Komisyon Ledikasyon Tersyer ki ti regilariz sa sekter ziska ki ti ganny dizoud. Tertiary Education Commission, la ki nou dir TEC, ti ankor la. Alor son purpose, enn parmi son purpose ti pour ralye sa bann ledikasyon tersyer ansanm pour diskit bann laspe teknik, bann laspe profesyonnel. Me apre, ler in ariv serten reform, desizyon ki gouvernman ti pran an 2022, se TEC ti dissolve. Prezan sa dernyen 4 an, nou'n war zot en pti pe fragmented, en pti pe konmsi anpandan, anpandan, parey nou dir an Kreol, me la nou met zot ansanm de fason formel, de fason striktirel, akoz nou bezwen organize, nou bezwen met tou sa bann lenstitisyon ansanm pour nou konmsi ganny vwar konman, e nou serye about it, e mannyer ki nou kapab swiv zot devlopman tre pre pour benefisye nou bann zenn, pour benefisye nou pei going forward. Minis Pierre i dir ki apre ki'n annan nouvo striktir lorganizasyon an Zanvye sa lannen, sa forum pe aprezan ofer bann mekanizm ki stratezik, enklizif ek dinamik. Sa i dir i ava permet zot annan plis kolaborasyon, pouse pour ki annan plis reform e asire ki bann lenstitisyon ledikasyon tersyer i realiz zot vre potansyel konman sa veikil ki pou anmenn devlopman ekonomik, sosyal e kiltirel dan pei. In Seychelles, our needs are clear: to localize posts, to reduce dependence on expatriate labor, especially in the tourism and construction industries, and to build an indigenous knowledge base that will help the country to modernize and advance. We expect to engage with the forum as to how this will be done as we prepare to implement a national HRD plan for the next two decades. Sa forum ki pou regroup tou bann direkter bann lenstitisyon pos-segonder ansanm avek Vis Sanselye Liniversite Sesel ek zofisye dan Minister Ledikasyon ek Resours Imen pou rankontre omwen enn fwa par mwan pour konmanse. Zot pou diskit lo tou laspe formasyon, ranforsman kapasite ek lezot laspe, kot apre zot pou prezant rapor avek Minister Ledikasyon pour vwar si i annan polisi oubyen reform ki zot bezwen entrodwir. Touzour dan domenn ledikasyon, Minister Ledikasyon in organiz en seri formasyon lo Mahé, Praslin e osi La Digue pour bann lecturer, ansenyan ek direkter pour sansibiliz zot plis lo ledikasyon finansyel, vi ki zot annan plan entegre sa dan bann progranm letid depi primer ziska bann sant profesyonnel. Sa bann formasyon pou osi ede fer bann partisipan konpran transformasyon lozik pour ed zot pli byen adapte avek teknolozi. Se en konsiltan sorti Kenya, Dokter Benson Kiarie, ki ti envite dan sa latelye pour vin eksplike e edik sa bann direkter, lecturer e ansenyan. Sa bann partisipan ti sorti dan diferan lekol primer, segonder e sant profesyonnel. Zot ti ganny sans konn plis lo kat gid ki pou ede transform sistenm ledikasyon dan bann lekol Leta. Ti 2 an pase ki divizyon teknikal dan Minister Ledikasyon ti konmans sa proze, kot desizyon ti ganny pran pour rod en konsiltan pour kapab vin ede eksplik en pe pli byen bann ansenyan e direkter lekol lo ledikasyon finansyel ek lantreprenarya. Dokter Kiarie i dir ki lemonn pe sanz vit e ki ledikasyon pa pe neseserman kapab met li azour avek tou sa ki pe arive. We are teaching the teachers and the leaders on how to reinvent themselves and to reinvent the education system so that it meets the need of the 21st century working world. And we are doing that by integrating entrepreneurship, integrating financial education, and integrating STEM. So for the leaders of the schools, they must build an environment where an entrepreneurial spirit improves. They must ensure that the teachers are trained in a way that they can integrate the entrepreneurship in everything that they are learning. Any education system that does not embed technology is limiting the experience of learners. Today, everywhere you go, you realize that technology is a key requirement, either in places of work or in entrepreneurship, in government, and all those kind of things. But most of the times, you realize that these learners come out without a full appreciation of technology, of innovation. So, because the world is changing so fast, The only people who are able to thrive are not the ones who know the most. They're the ones who are very innovative, and that is why STEM is critical in the education system. Lo son kote, Direkter TVET kot Divizyon Teknikal dan Minister Ledikasyon, Hubert Barbe, i dir ki zot in vin avek sa linisyativ pour bann ansenyan vwar ki mannyer ozordi zour zot kapab entegre dan laspe ledikasyon finansyel, lantreprenarya e STEM dan nenport ki size ki zot pe ansenye. STEM i en sit ki donn plis lenformasyon lo bann size teknolozi. Nou annan en gap dan lafason ki lantrennman pe ganny fer, e nou bann zenn pa pe ganny sa laspe, sa lapros antreprenarya e financial education ki osi enportan dan lemonn ozordi. Bann teachers aktyel, deza dan sa lantrennman ki nou'n fer, nou ti'n fer de semenn pase, nou'n kouver de cohort, apepre 136 teachers lo Mahé e 15 lo Praslin, La Digue, ki mannyer pour servi bann manual e osi entrodiksyon teknolozi ki enkli AI pour zot prodwir sa ki nou apel en website ozordi zour, ki sa i vin en zouti pour zot teach zot bann etidyan. Teknolozi dan STEM, lezot size, matematik, lasyans i ladan, e devlopman mannyer i ete, prodiksyon ki ou anvi fer, ou bezwen servi somehow, fer laplikasyon matematik, fer laplikasyon teknolozi, servi bann engineering tools dan tou sa bann domenn, apply lasyans ladan. So, nou santi pour dir nou pa kapab fer en bout san fer lot, nou bezwen fer sir i holistic, sa training pour ki sa etidyan i annan en swa ler i pe devlope. Sa bann formasyon ki'n aprezan terminen ti konmanse depi konmansman sa mwan Me avek diferan group pandan 2 ou 3 zour par semenn sakenn. Bilten i kontinyen. Ganyan konpetisyon dikte an franse ki ti fer pandan lasemenn Lafrankofoni in ganny zot pri, e se Lasosyasyon Ansenyan Franse isi Sesel ki ti organiz sa konpetisyon. Le samedi matin, j'aime aller au marché de mon quartier. Il y a beaucoup de couleurs et de bonnes odeurs. J'achète des fruits rouges, du pain frais et un peu de fromage. Sa i en ekstre sa dikte ki ti pase lo Radio Sesel pandan lasemenn Lafrankofoni. Pandan en seremoni, bann ganyan sa konpetisyon ti resevwar zot pri. Dan kategori primer, se Brielle Morel, sorti primer Beau Vallon, ki'n meyer etidyan. Mon ti'n practice ta, mon'n lir liv, wi, mon'n fer en ta zefor pour mon kapab ganny sa premye pri. Brina Sous, sorti lekol segonder Plaisance, li in sorti meyer pour kategori S1, S2. Actually, I didn't do anything. Like, I didn't, like, really study. I just read books about grammar and I love French a lot. Lo kote S3, S4, ganyan ti Ornidas Nahavitasa, sorti lekol segonder Mont Fleuri. Depuis que j'étais petit, j'apprenais déjà le français, je faisais des classes, je parle avec des gens qui parlent en français, des trucs comme ça, je regarde des films, des trucs fun, amusants. C'est ça ce que moi j'aime faire. Et c'est ça, je pense, qui m'a aidé à gagner ce prix. Hana Mouhoussoun ti meyer pour kategori S5, me i pa ti prezan pour kolekte son pri. E finalman, Erwin Barra, sorti Lakademi Biznes e Kontabilite, SBSA, in sorti meyer dan kategori sant profesyonnel. Mon annan lanmour pour franse. Letan ek zefor i kont bokou, especially reading and watching movies also. Lasosyasyon Ansenyan Franse isi Sesel in osi rekonpans bann etidyan ki'n ranport dezyenm ek trwazyenm plas dan bann diferan kategori e osi tou lezot partisipan sa konpetisyon. Pandan sa bann dernyen lannen, se Lasosyasyon Ansenyan Franse isi Sesel ki'n organiz sa konpetisyon. Sa konpetisyon li menm in ganny fer dan lekol pour plizyer lannen avek bi pour devlop abilite bann zanfan pour ekrir lalang franse. Konkour dortograf, i annan en ta laspe ki antre ladan, laspe gramatikal, e menm prononsyasyon, fer konpran osi ki mannyer pour konzige, ganny bann nouvo mo osi, bann nouvo vokabiler osi, devlop zot vokabiler, e devlop devlop zot ortograf, i devlop zot leksik osi, e sa, a la fin di zour, i ed zot pour zot fer bann tre bon konpozisyon, bann redaksyon ki en pti pe pli a la oter. Sa de teks ki nou'n swazir ti en pti pe pli difisil, akoz sak lannen nou ogmant en pe nivo, akoz nou war menm bann rezilta, rezilta ti annan ki ti en pti pe pros, ti vreman tight, letan nou get bann rezilta pour nou determin bann ganyan, premye, dezyenm, trwazyenm. Akoz nou'n elev kalite teks ki marmay in ekri, son nivo difikilte in ogmante, savedir ki konpare ek lannen pase, petet ti en pti pe pli fasil, be la sa lannen letan nou'n ogmant en pti pe, nou'n war ki in challenge marmay en pe, me selman mon pou dir ou fransman, marmay in fer telman byen. Pandan sa menm seremoni, Lasosyasyon Ansenyan Franse isi Sesel in ofisyelman lans konpetisyon Lire à haute voix ki pou fer an Zilyet sa lannen. Notamment ceux de P5 et P6, ainsi que les élèves du secondaire, des classes de S1, S2 et S3. Deux journées exceptionnelles vous attendent. Alor, dikte dekote, nou al prezan lo public speaking. Wit lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue in partisip dan en konpetisyon public speaking ki ti ganny organize pour komemor Lazournen Enternasyonal Biodiversite anba tenm Acting Locally for Global Impact. E se lekol prive Independence School ki'n organiz sa aktivite avek sipor Minister responsab lanvironnman e osi Minister responsab pour ledikasyon. Se segonder Independence School ki'n sorti venker dan sa konpetisyon public speaking ki Independence School li menm ti'n organize pour komemor Lazournen Enternasyonal Biodiversite ki ti le 22 Me. Anba tenm Acting Locally for Global Impact, en group marmay sorti S4 ek S5 dan wit lekol atraver Sesel in bezwen reprezant diferan pti leta zil ki pe devlope e fer bann prezantasyon lo proteksyon biodiversite e bann solisyon soutenab ki kapab fer en lenpak global. Cuba i sa pti leta zil ki segonder Independence School in swazir pour reprezante. Cuba's environmental education, as well as the way they look at those environmental issues, is not the same as Seychelles. In Seychelles, there's so much care and so much love put into it. But in Cuba, there's some economic difficulties that cause, just general difficulty and other issues that cause the environmental problems to take a back seat. I think Seychelles is an example to follow, both for Cuba and for the whole world. E dan dezyenm plas, se lekol segonder Beau Vallon ki'n reprezant Fiji. Bann pwen ki nou'n mete about Fiji i ki mannyer i en SIDS, en Small Island Developing State, e ki bann problenm ki i face, parey forest loss, climate change, rising sea level, e nou'n adres sa devan, e nou'n met tou son bann problenm e tou bann solisyon, e ki bann step ki nou pou servi pour nou bouz devan. Ler nou ti pe fer sa resers, nou'n remarke ki many of nou bann pwen vre i align avek sa ki pour Sesel. And si nou annan menm problenm, savedir i kapab ganny rezoud menm mannyer. To reduce soil damage and protect water sources. These practices help preserve biodiversity locally, but they also contribute globally by promoting safer food systems and reducing environmental harm. Public speaking i en keksoz ki nou fer konman en lekol souvan, preski tou le lannen. Sa lannen nou deside nou al en pti pe pli lwen ki sa, so nou fer li nasyonal pour envit bann lezot lekol ansanm pour vin avek nou. Nou kapab vwar dan sa bann resers ki zot in fer, lezot keksoz ki petet Sesel i kapab bring on board e in montre lezot zanfan osi kwa ki lemonn pe fer, kwa ki bann pti leta zil pe fer pour protez biodiversite dan lemonn. Sak lekol ki ti pe partisipe ti bezwen fer zot prezantasyon devan en panel ziri. Sak etidyan ti pe osi ganny evalye konman en endividi lo zot prezantasyon, konfyans, konteni e konpetans pour koz devan piblik pandan sa konpetisyon pour trwa kategori. Sa i kategori meyer chairman, meyer main speaker e meyer mo remersiman. Pri pour meyer main speaker ti ganny prezante avek Faith Stravens, sorti lekol segonder English River. Ki mannyer ou'n war sa leksperyans? Well, i ti Vreman enteresan, mon kapab dir, mon'n fer bokou practice. Letan pa ti vreman dan nou faver, selman mwan, mon'n pran li lo mwan menm, kan mon konnen pour dir mon pe al fer sa public speaking, mon'n practice en kantite. And mon pa ti pe ekspekte ki mon ti pou gannyen. And mon kontan, mon'n fer mon lekor fyer, mon overjoyed, mon kapab dir. Bann organizater i dir ki zot swe i ki sa konpetisyon i kontinyen ankouraz bann zenn pour pran en lentere pli aktif dan bann size lanvironnman, anmenmtan ki zot servi zot lavwa pour promouvwar sanzman pozitif dan zot kominote. Indian Ocean Tortoise Alliance in konmans en proze pour fer plis sansibilizasyon e ogmant popilasyon torti soupap lo Mahé. Sa lorganizasyon non-gouvernmantal in konmans fer reabilitasyon dan serten lanmar ki annan torti soupap ansanm avek popilasyon, partisipasyon plito lakominote. Indian Ocean Tortoise Alliance pe enplimant sa proze an partenarya avek serten partener. Indian Ocean Tortoise Alliance in siny edmemwar avek Departman Lanvironnman, Departman Klima e lezot lorganizasyon non-gouvernmantal tel ki Sosyete Konservasyon Lamarin, MCSS, pour reabilit serten lanmar kot i annan torti soupap. Sa i lanmar North East Point, Sweet Escort, Anse Forbin, e osi Intendance ki ou rapel ti ganny polye pandan en proze konstriksyon lotel lanmenm obor an 2024. The first part is the terrapin census, so where we will be going in the marshes on Mahé Island, where we'll put our traps in the marshes, and then we come back the next day, we collect it, and we process the terrapins. So this will be done to count how many terrapins we have in these marshes. And in terms of the adopt-a-marsh component, this is where we're going in schools, we're doing presentations to the schools nearby the marshes, talking about conservation of freshwater marsh habitats and trying to get the kids to sign up for our Adopt-a-Marsh initiative, where we'll be going in the marshes, around the marshes to do some rehabilitating work, where we'll be cleaning up. We will also be removing invasive plant species and planting some native species as well. So everyone together to work on rehabilitating the marshes within their district. So we have the school students as well as local community members, the businesses next to the marsh, so that we can keep this effort going after the project ends. Isi Sesel, i annan selman de lespes torti soupap, sa i yellow-bellied mud turtle ek black mud turtle. Toulede i andemik, vedir ki zot ganny vwar zis Sesel. Me deba ouswa resers i kontinyen pour etabli si zot vreman andemik oubyen zot in ganny entrodwir. Dernyen resansman ki MCSS ti fer pandan lannen 2000 a 2005, ti annan anviron 660 black mud turtle adilt e osi anviron 120 yellow-bellied mud turtle adilt. Dapre Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir, IUCN, pour bann lespes ki an danze disparisyon, toulede lespes torti soupap i ganny klasifye konman kritikman an danze disparisyon. Sa akoz zot in perdi zot labita. The rehabilitation work is to improve their habitat quality, so to reduce the stress on these terrapins so that their population can eventually increase over time. So we need to keep doing these kinds of work so that habitat quality can improve and they can reproduce, because we do have the issue of invasive plants, but also we have the issue of predators as well eating the hatchling. So moving forward, we would need more conservation effort in order to increase their population, but this would be a start to improving the habitat quality and reducing pressures on the terrapins in Seychelles. Sa proze reabilitasyon pe ganny enplimante pandan en an e se National Grant Funding Scheme ki pe finans sa proze. E se lo sa not osi ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware e osi en bon lazournen Dimans.